Saya tidak mau menjadi Mas Aris, dan saya tidak mau menjadikan istri saya sebagai Kinan. Ya, lu. Soro kabâlâ ka Nèng Keli, adi' ka'dinto. Kabâlâaghi ka Nèng Keli, Pak Kandar. Èngghi napa ka'dinto, Nyai? Sregep jhât orèng. Sè onèng ka Pak Kandar, insyaallah termasuk juru kunci ya, adâ'. Tao kabbhi ka Pak Kandar. Pokokna rèng Dèrè sè onèng. Napa ka'dinto, Nyai? Kabâlâaghi kaulâ palekka' mellèyaghi tè pucuk. Bâ èngghi, Nyai, èngghi, langsung buru nyarè Nèng Keli, para tarètan. Dâpa' katemmo bi' Nèng Keli. "Nèng, kaulâ èpakon sareng nyè seppo." "Èsoro napa, ca'èpon?" "Soro ngobângè tè bucco'." Èwa. Ana' ma' soro mellè tè bucco', Pak Kandar. Ngella', can. Sè masa' nyaè palekka' ngènom tè bucco', èwa. Aro perrèyan, Pak Kandar. Mangkana ta' osa, pon. Jinani Firdaus, can. Duh, malè ghellâ', pon ta' osa. Tèngalè kadâ', nèka para tarètan nyamana sèra, mon cè' nganowa pakat, SH, SPD, napa SE, napa sareng sabhârâng. Tèngalè kadâ', tako' teppa' ka tè bucco' nga' ghellâ' karo. Ngghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Ta' loppa jhughân samadhâjâna ca-kaca pengurus Dewan Pusat Tanazzaha, dalam hal ka'dinto èbâkkèlè sarengngan Kiai Haji Amaruddin Soleh bân samadhâjâna tokoh masyarakat, guru-guru ngajhi, guru-guru langghârân, guru-guru madrasah, Ustadz Sayyadi, bân samadhâjâna para tarètan. Padahal, kalau kita berbicara tentang layangan putus, saya tidak bercerita tentang sinetronnya. Jujur, saya tidak pernah melihat sinetronnya karena saya takut terbawa arus. Saya tidak mau menjadi Mas Aris, dan saya tidak mau menjadikan istri saya sebagai Kinan. Ya, lu. Allahumma sholli ala Muhammad. Kalau kita berbicara tentang layangan putus, baru tadi malam saya terpikir, kan. Lajângan ka'dinto para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian, jhughân termasuk lambang kebebasan. Kebebasan bermain, kebebasan berpikir, kebebasan abâ' kaangghuy menyikapi ke mana arah lajângan ka'dinto malaju. Bâdâ kisah filosofina. Ada kisah filosofis yang bisa kita ambil dari sebuah layangan. Anè carètana lajângan kadâ' nèka. Bahwa saongghuna abâ' ka'dinto, para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian, jangan menganggap negatif apa pun yang berkonotasi sirri. Ongghuwân, lho, kaulâ ta' toman nèngalè ka sinetronna. Sapa sè binè' sèttong apa? Oh, ya Allah, cè' apa sampèyan, yu? Segitu beratnya beban hidupmu, Bu. Sampai melihat layangan putus. Lha, kaulâ enca'an ngèdhing, bâ' bhendher napa enten? Kaulâ tanya neng kanto, mompong nèka muslimat sadhâjâ, Tanazzaha muslimat. Lydia nèka èkabin sirri napa selingkuh bi' Aris? Iyâ, masa. Nah, lihat lebih dulu episode per episode, tèngalè kadâ'. Tidak nyaman dengan suara adzan. Nèka kan pon su'ulin. Bâ, su'ulin tènggiyân polè tèmbhâng su'dzon nèka. Nèka para tarètan, padahal panjhennengngan samangkèn nèka, samangkèn baru terjadi bâkto wat-gawat Covid ghi' buruwân. Covid-19. Ada satu teman bangsa kita, tapi lain agama dengan kita. Kaulâ nyebbhut saos pon para tarètan, rang-terrangan. Bânnè abâ' nyobâ'âghina, ta' langkong nyo'on sapora, kaulâ ta' niyat bâ' nyobâ'âghi. Nèka bâdâ sala sèttong gereja di kota dan Kabupaten Probolinggo. Nèka non para tarètan, romonya nèka manggil sèttong orèng, kalerressan orèng nèka pajhât tokang pècet, tapè jhughân secara ruhaniyah beliau ka'dinto termasuk tèngghi. Ra'-carèta'an bi' kaulâ. Bercerita dengan saya, banyak bercerita dengan saya, romo ka'dinto para tarètan ngolok orèng nèka tokang pècet nèka, yu. Èsoro adzan neng è gereja sabbhân arè sakalèyan. Bhân arè, selama Covid ghi' wat-ghâwât. Sampai atanya tokang pècet, setiap hari diadzani agar supaya dijauhkan dari penyakit. Subhanallah. Dan puji syukur, ca'na romona. Puji syukur, Pak Ustadz. Sejak sampean adzan di sini, dan kami memiliki beberapa penderita yang diinapkan di sini karena rumah sakit sudah full, sampean adzan sampai detik ini, puji syukur, semua pasien-pasien yang ada di gereja kami tidak ada yang meninggal, bahkan semua sembuh. Ta' rèng-ghun rèng Islam malolo sè ghâridhu, soro totop, jhâ'. Soro jhâ' adzan. Orèng-orèng nalèkana bâdâ sè adzan neng è dâlem sèttong qaryah, langsung artèna sahad. "Ammanahallahu min adzabih." Maka tempat itu, desa itu, lingkungan itu akan diamankan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dibuat aman dari semua azab dan siksaan serta musibah Allah. Understand? Dhâddhi jhâ' ghun adhânte' bâdâ banjir, yu, sè ngoca' adzan. "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Nyongngo' polana. Dâpa' sapokang. "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Sowarana ta' nyaman. Ya ta' kèra nyorot banjir, cè' la ceppèr sè adzan. Èngghi napa bhunten? Èngghi pon. Wah, dântè' puting beliung. Napa bhâsa Madhurâna pon? Apa? Kaulâ sampai mangkèn, sampai sekarang saya menjadi misteri bahasa Madura itu. Kenapa puting beliung ketika dibahasakan Madura menjadi ala tahun? Anapa ma' kodhu mèlè andi' lakè'? Yo! Apakah angin itu berwujud laki-laki? Nah, napa kèng mirip bi' ènterna? Masa ènter dâ' iyâ, yu? Adâ', yu. Palèng ya. Astagfirullahaladzim, astagfirullah. Astagfirullahaladzim, ya Allah, yu. Ma' jân panas pembahasan la taon. Sensor, sensor. Woi, pajelas ini, Pak. La bala taon. Ambu, yu. Dusa sampèyan, yu. Mulai ghellâ' sholawatan. Anapa ca'na kaulâ? Sampai sekarang menjadi misteri. Dhâddhi tolong, nyo'on tolong, ki, seppo-seppo, sè ahli bahasa Madhurâ, terrangaghi ka kaulâ, ki. Kenapa kok harus memakai bahasa seperti itu? Mon è dâpor bâdâ jhâjhân pajhât wajar, jhâjhân ka'rowa ghedhâng, pas èberri'in ghulâ, taghâr lècca' rowa, terros èobbhâr, pas dhâddhi la becca rowa. Apa kan tadi? Dâ' remma, dâ' remma, dâ' remma, Ma, dâ' remma, Ma. Hah? Ghedhâng, terros èkombi'. Iyâ, bâ'na tokang ghâbâyân, Ma. Iyâ, kan? Sè toman ngèrèman segghut ngèrèm ka copo'na, nè' ka'dinto nyèla' pala' peccaè, kowa. Ka Ummi ngoca', kaulâ pertama ngèdhing dâri Halimah. Dâ' remma rèng jrenjeng. Jhâ' la ngoca' nèka nyè jhâjhân kan nyaman. Nènten, nèka nyè la becca. Ih, Ma, malè ta' todus kok, Ma. Dâ' remma, dâ' remma. Èpangghâng. Ghi. Ana' ma' kodhu èpangghâng ghânèka. Ma' ta' èman biyân, jhâ' andi' lakèna ma' èpangghâng. Dina kennèng la. Allahumma sholli ala Muhammad. Huh, ma' cè' lebur aghâbây istilah. Lah, nèka para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian, kita yang terlalu su'dzon. Padahal agama lain terlalu bangga dengan apa yang sudah menjadi adat kita. Ngaghâli, non, ghi? Nèka para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian. Nèka polè. Allah Ta'ala adhâbu, "Walillahil asmaul husna fad'uhu biha." Bâdâ ta' bâdâ? Allah, sanèkana jhâ' bâdâ malolo. "Walillahil asmaul husna fad'uhu biha." Kaangghuy Allah Subhanahu wa Ta'ala nèka bâdâ Asmaul Husna. "Fad'uhu biha." Maka berdoalah dirimu memakai Asmaul Husna. Allah. Kaulâ nèka para tarètan, dhingèn bâkto ajâgâ koperasina èbhu. Neng è dâlem pusat nèka para tarètan, è pondhuk pusat lakè'an. Kaulâ nèka kan mon akola kan ka Kraksa. Pas è adâ'na Diva, sampèyan mon ta' parcajâ. È adâ'na Diva nèka bâdâ toko, pajhât kennengnganna kolakan. Neng kassa' bâdâ nyama Mahfud, kaulâ ta' ngabâlâ jhâ' abâ' nèka keluarga, nèka para tarètan, todus. Dhâddhi abhâsa kasar bi' kaulâ. Aghutè', ghân dâpa' kaulâ aghutè'. Eh, bâ'na tao? Apa? Ko' malemma masang. Masang apa bâ'na, Put? Sanèka kaulâ. Masangan tolèsan neng è attas. Apa tolèsan Konghucu, Konghucu, rondin Cèna? Sanèka kaulâ. Bâbânnè, Kè'. Bâ' èngghi pajhât ka kaulâ sanèka. Kaulâ segghut nyamar jhâ' non. Ya, para tarètan, kaulâ palèng todus mon ètanya'aghi orèng, "Dâri kamma sampèyan?" Kaulâ todus sè ngoca' dâri Ginggong, todus para tarètan. Todus ka kè seppo non. Dhâddhi ngoca' kaulâ pon, "Dâri kamma sampèyan?" "Dâri Kapasan." Bâdâ sè nabâng polè, "Kapasan kamma, kammana Ginggong sampèyan?" "Ghi semma' kassa' pon," sanèka. Ngurus, cè' ngurus. Kepo banget sih lo, sanèka kaulâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Lha nèka para tarètan. Aro sè èpasang neng è attas. Tolèsan Asmaul Husna rèya jhâ' bânnè tolèsanna Cèna. Èkowa ka kaulâ para tarètan. Tokon Cèna, yu. Kaulâ mong-omongan tor-catoran bi' Pa' Ustad ghânèka sè tokang peccet, sè soro adzan kassa', para tarètan. Ngoca' jhughân ka kaulâ, "Bâ' èngghi lerres, non." Kaulâ jhughân segghut, tokonna iyâ-iyâ, tacè'-tacè' neng è kottha Probolinggo. Na' jhâ' kaulâ sè masang Asmaul Husna ghânèka sabâ' bân peddhu toko nèka. Nyabâ Asmaul Husna, yu. Pas bârung orèng bândhâ bâsa, ta' èpasangèn Asmaul Husna. Ghun èberri'in tolèsan Warung Barokah malolo. Ya adâ', ta' paju. Ya lo. Lesso kaulâ. Lha nèka para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian, torè jâgâ. Onèng polè sampèyan. Bahkan nèka para tarètan pon dhâddhi suatu kepercayaan. Bagi mereka orèng-orèng Cèna, mon masang fat-lafat bâdâ tolèsan pon poko' ko tolèsan nèka tolèsan Arab, para tarètan. Ka rèng Cèna èkaparcajâ panglaris. Ya Allah. Rasulullah memberikan tanda-tanda kiamat kepada kita. Bukan agar supaya kita memperhatikan, tapi agar supaya kita menjauhi. Salah satu contohnya. Salah satu contohnya. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sala sèttong tandhâ-tandhâna kiamat, bânnya' na'-kana' sè alabân ka orèng seppona dhibi'. Jangan jadikan itu terjadi. Jhâ' sampè' ghânèka terjadi. Karena napa, para tarètan? Justru kiamat itu dekat ataupun tidak dekatnya itu tergantung dari Anda, Anda semua. Tergantung dari panjhennengngan sadhâjâ. Apakah mau menjadikan yang sudah disabdakan Rasulullah itu terjadi dari tanda-tanda kiamat, napa enten? Mon ta' poron, ghi empon. Didik ana'na sakèrana akhlakka mapan, patènggi'in sakolana, tapè mon akhlakka ta' bhâghus, non, sobung ta' kèra dhâddhi ana' ghânèka, ten. Èngghi napa bhunten? Èngghi napa bhunten? Na'udzubillahi min. Pupuk akhlaknya anak, masa' kala ka Jepang? Ah, sakalèyan aghi'. Kanjeng Nabi pon ngajhârin abâ', soro adidik ana' akhlakka pamapan sakalè. Ternyata di Jepang, ana' umur 6 tahun itu belum masuk sekolah. 7 tahun, 8 tahun, belum masuk sekolah. Baru ketika umur 10 tahun, warga Jepang ka'dinto mamaso' ana'na ka sakola. Dari umur 6 sampai umur 10 tahun, anak mereka diajari memiliki karakter. Terutama onèng jâ' iyâ abâ'na andi' rèng seppo yang harus dihormati. Ta' rèng neng Indonesia sè kabhuru ana'na èghibâ ka sakola. Polana napa? Embu'en kabhuru sè negghu' HP. Sè nyongngo' layangan putus. Nèka kan artèna para tarètan bânnya' wali murid kalabakan adidik ana'na. Karena tidak terbiasa. Samangkèn jujur saos para tarètan. Orèng bânnya' masakola ana' hanya membuang waktu. Parcoma membuang waktu masakola ana', mamondhuk ana' para tarètan. Bapa' bân embu'en adu'a, bânnya' adzikkèr kaangghuy ana'na tarakat, ana'na tarakaten. Ta' omes kaulâ, pon. Parcoma, salaman, Cong. Salim, Salim, ayo sini, Salim, Salim. Parcoma ngoca' Salim, Salim malolo. Embu' bi' eppa'na korang ajhâr ka embu'na dhibi'. Ghellin. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka mangkana kan èadhânin jhughân. Ya Allah, indah saongghuna Islam. Èbâca'in Asmaul Husna, ana' ghi' bhuru laèr, bânnè ghun èadhânin. Dâri hari pertama ètolèsèn Asmaul Husna, è dâina ètolèsèn Allah, kalagghu'na Ar-Rahman, kalagghu'na polè Ar-Rahim, kalagghu'na polè Al-Malik, kalagghu'na polè Al-Quddus. Terros nèka para tarètan. Lebur. Dan ini menjadi adat di antara para ulama, dhâddhi adat. Bânnè rombu, yu. Bâdâ orèng kaulâ dhingèn bâkto ghi' segghut ngandung ka'rowa. Bâdâ remma polè. Enten mon ta' carèta'aghi nèko mon. Tako' baper sè jomblo-jomblo. Nèko para tarètan. Nèko bâdâ orèng dâteng nyapot-nyapot bâji nèko para tarètan. Ana' kaulâ kan sadhâjâ, pon. Dâri ana' pertama sampè' lèma' nèko para tarètan. Ètolèsèn Asmaul Husna sadhâjâ. Nèka para tarètan. Nèka bâkto ngèddhung, mè' rombu kèyaè, wah. Rombu, jân. Bâ tèmbhâng na'-kana' mangkènan ghun èbeddhâ'i malolo. Kaulâ ta' ngabi' kapèkkèr sampè' mangkèn para tarètan. Anapa ma' na'-kana' mon marè mandi kodhu èbeddhâ'i sabâdhân? Ngamor. Nga' ghi' buru marè lako karo. Èngghi napa bhunten? Èngghi polè. Tolèsan Asmaul Husna sè ghi' buru andi' ana' nèka para tarètan. Dhu ana' dâ' remma kèya mon pon samènggu laèr, ta' napa, kep-rekkep. Allah, Rahman, Allah, napa? Rahim, Malik, Quddus, Salam, Mukmin, Muhaimin, sanèka. Ngaghâli, non, ghi? Kas-ringkas ka'rowa pon, sabâ' neng kènè. Tèghâl angghep papan tulis pon neng kantun. Ini untuk apa? Yaitu untuk menerapkan apa yang sudah difirmankan Allah, "Walillahil asmaul husna, fad'uhu biha." Apapun hajat kita, Asmaul Husna. Apapun keinginan kita, Asmaul Husna. Mau ada musibah, tidak ada musibah, kèdingngaghi adzan, mangkana sè adzan kodhu sè nyaman sakalè, jhâ' sampè' su'dzon. Ngèdhing? Ngèdhing? Paham? Allahumma sholli ala Muhammad. Sekarang saya tanya, apakah Anda semakin yakin dengan agama Anda atau Anda akan memilih ajaran-ajaran agama lain? Jhân yakin napa enten? Jhân yakin napa enten? Allahumma sholli ala Muhammad. Ka barokah yakin napa enten? Yakin napa enten? Pakompak adâ' budi yakin napa enten? Allahumma sholli ala Muhammad. Sholli wa sallim daiman ala Ahmada wal ali wal ashabi man qad wahada. Shalli wa sallim daiman ala Ahmada wal ali wal ashabi man qad wahada. shalli ala Muhammad. Nyambung sakonè', para tarètan, sebelum kitab Mahallul Qiyam mamoji baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, almarhum almaghfur lah, waliyullah, wali autad, Ki Hasan Saifur Rijal. Beliau ka'dinto palèng ta' senneng manabi bâdâ orèng adzan sè adzan laèn, sè qomat laèn. Insyaallah, orèng sè adzan, dhâbuna Kanjeng Nabi ka'dinto, para tarètan, orèng sè adzan ka'dinto ollè 12 dârâjhât adzan saos, nèka ampon ollè 12 dârâjhât. Karna napa? Karna ngonjhâng orèng kaangghuy asolat. Nalèkana abâ'na aqomat, ètambâi dua kali lipat sareng Ghustè Allah, dhâddhi 24 dârâjhât. Ghân adzan bân qomat pon ollè ghânjhârân 24 dârâjhât. Napa polè sambi jama'ah. Dhâddhi, bhângo' ontong ghi' pendhânan. Orèng sè adzan marè qomat, pas abâ'na ta' noro' jama'ah, pendhânan ghi', tèmbhâng ta' adzan dhibi'. Allahumma shalli ala Muhammad. Palèng ta' senneng. Karna napa? Almarhum kasokan manabi bâdâ santrè, alumni, simpatisan, dhâddhi tokang adzan, napa polè sowarana saè, para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian, ghânjhârânna èpondhut dhibi', ta' èghibâ-ghibâ orèng laèn. Ngaghâli non, ghi. Nèka conto penting kadhi almarhum Ki Hasan Saifur Rijal menjaga syiar agama sekecil adzan. Kan abâ' nganggep adzan biyasa, ta' èngghi non, ghi. Tapi malam hari ini saya ingin menganggap anda-anda semua ngajhâk ca-kanca tanazzaha muslimat, terutama jhughân tanazzaha ca-kanca Bondowoso, para tarètan, agar supaya adzan nèka dijadikan hal yang paling terpenting di dalam hidup kita sehari-hari. "Wal baqiyatus shalihatu khairun 'inda rabbika thawaban." Jâ' iyân al-baqiyatus shalihat nèka, para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian, mètorot Imam Ibnu Jarir nèka, para tarètan, è dalam tafsir Ibnu Katsir, sè èkoca' al-baqiyatus shalihat nèka as-shalawatil khams. Ghi solat lèma bâkto nèka, tamaso' è dâlemma adzan. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi jhâ' ghun coma èghâbây nger-tenger lako. Tapè dâ' remma dhâddhi nger-tengerra abâ' ibâdâ nyembhâ monajat dâ' ka Ghustè Allah, sehingga kita terhindar dari semua penyakit, terhindar dari segala musibah. Amin. Allahumma jadikanlah adzan, jadikanlah Asmaul Husna, hal yang mungkin terlihat remeh dalam kehidupan kita sehari-hari, jadikan sesuatu yang penting, masukkan ke dalam hati kita, insya Allah akan menjadi ketentraman bagi diri kita semua. Amin. Allahumma. Ollè barokana Ki Hasan Seppo Ginggung, Ki Hasan Saifur Rijal, Nyai Hafsawati, Abu Said Muhammad Al-Maliki, bâli-bâlina Allah Subhanahu wa Ta'ala, min masyariqil ardi ila magharibiha, barriha wa bahriha. Al-Fatihah. Moghâ-moghâ sè sakonè' sè ampon èterrangngaghi ka'dinto dhâddhiyâ keterangan sè manfaat, dhâddhiyâ keterangan sè barokah fid dini wad dunya wal akhirah. Amin ya rabbal. Moghâ-moghâ jhughân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ sè hadir, sè rabu arè samangkèn ka'dinto, parèngnga tekka' hajhât bisa dâpa' ka Mekkah Madinah, bhâghus dâlem kabâdâ'ân umroh otabâ hajji, èparèngè tekka' hajhât bisa nyèyom Hajar Aswad, bisa tekka' hajhât aziyaroh dâ' ka Rasulullah, bisa tekka' hajhât entar ka Ashabul Badr. Bân moghâ-moghâ kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ sè apolong, sè akompol malem samangkèn ka'dinto sajân ètambâ cinta dâ' ka para ulama, dâ' ka bâli-bâlina Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Sebelum ètotop, ka'dinto bâdâ permintaan. Ya Rabba Makkah, moghâ-moghâ kalabân nasyid Ya Rabba Makkah kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ongghu-ongghu èpadâpa' polè dâ' ka Mekkah Madinah, sè ghi' ta' dâpa' ongghu-ongghu bisa dâpa' ka Mekkah Madinah, ta' ghun coma lèbât mèmpè, ta' ghun coma è kangen-angen, moghâ-moghâ kalabân nyata sabellum abâ' èpondhut nyabâ sareng Ghustè Allah, bisa dâpa' Mekkah Madinah marrat ba'da marrat, karrat ba'da karrat, berulang-ulang sabbhân taon. Amin ya rabbal.